moni tikapepo zachilendo izi zachilendo zake chifukwa chomwe ndikuyankhulira izizi ndiumakhalira kuona anthu akumasewera ti magemu tinatake pa social media maziziwa izi zoyika AI kumika chithunzi chanu AI ndi chitulutse chithunzi china amene mungaonekere muli kaya nesi kaya muli soja muli zosiyanasiyana. Munambo mwadzifunsa kunena kuti kodi amene amapanga magemu amenewo akupindulapo chani? Mukamayika information yanu pamenepo mumanena kuti kupita kuti pali zina zija zimakhala zoti yayi uyike chithunzi chako uone mene uzaonekere ukazakalapa. Munambo mwadzifunsa kunena kuti kapena mmangona ngati basi it's for your pleasure basi mungonjoya museka pamene maja muchita share ndi anzanu muita naso anzanu tabwera ni muzasewere nawo basi zimathera pompo. Munamba mwadzifunsa kunena kuti kodi ndzachani chifanzo salipirisa iti sizilipiritsika pamangokhala mukapanga enter pacha kuti mufuna mupange nawo pamangopezeka pena pake pamakhala kunena kuti before you proceed kaya before you continue apo iyi imatenga iona ichita access information yanu mufoni mwanu zithunzi chanchani inu mumachita agree kapena imanena kuti yayi by continuing ndekuti apo iyi ichita access is kapena pali magemu ena amakhala nena kuti musanasewere imanena kuti ikani date of birth ikani dzina lanu chani inu mumapanga enter special kumapitiza kaya mukusewera game kazina zake zimakhala zonena kuti yayi tichite predict kunena kuti chaka chamawa khala kuti ukutani chani zonse zija. Munamba mwadzifunsa kuti ndi chani. Ngati mukudziwa it's okay, ngati simukudziwa ticheze zimene zija tiyambe ndi information. Pana nthawi yake golide anali commodity yo yantengo wapatali yodulisisa yomwe ndi worth kwambiri pa dziko lonse lapansi. Zinthu zinasintha golide so sizimenezo chinthu commodity imene ili yamphamvu kwambiri ndipo ili worth ndalama zambiri masiku anowa ndi data kapena nditi information kuposa golide. Nde amene ali ndi information amene ali ndi data ali ndi mphamvu. Nde data icha kodi timakaitenga kuti data you have to harvest amachita collect data amachita collect bwanji basi amatenga information yanu koma information yamaitenga bwanji. Panopo number 1 njira yotengera information ya anthu ndi social media. Ineyo ngati ndikufuna kutenga information ya let's say ndikufuna information ya anthu 10 million ndida ndikozongopanga ka game kena kake ka game kaja tata ndikaponya pa social media koma kuti musewere game imene ndayikayo muchite enter email address dzina lanu surname komanso kuti mmakhala kuti inu mungoganizira zongosewera game muyikayika zonse zija mwapereka kena kwa musewera game. Ine ndalandira information ichi nde ndikalandira information ichi ndichita create ka profile. Uyu zione maganga amakhala kubalaka ali ndi zaka 25 koma ndilibe chithunzi chake. Pabweraso ka game kena kachilendo nakonso kapemphaso chani information yanu. Company manager ndi ili ndi zidutswa za information zosiyana awa angodziwa komwe mmakhala ndi dzina ndi surname yanu. Nde pabweraso ena apezeka kuti ena aja akukuwuzani kuti muyike chithunzi chanu kuti tione kuti pakatha zaka 20 muzakhala mukuoneka bwanji mukazakalamba muzaoneka bwanji inu museka pamene aja koma amene ndikuonekera ntakalamba mwaponya chithunzi chanu dzina zione maganga. Tsono company iyi ili ndi nkhope ya zione maganga. Company iyi ili ndi chaka date of birth chani komwe amakhala. Pabweraso company naso ifunaso information ina ikhala ndi email ikhala chani. So makampani acha adziti kodi tili ndi zidutswa za information ali ndi data icha ndiyo khudza munthu uyu dzina lake uyu zione maganga komanso kuli Madalo Mandala komanso kuli Jeffrey Khotomo. Anthu asiti kuziwa nkhope yawo ndeti tani company ichita contact company inu kodi muli ndi nkhope za anthu ife tili nazo tichite share
achita share ndekuti akhala achita complete profile zione maganga nkhope yake ndi amakhala ku Balaka amasapota chipani cha Malawi Federation Front MFF amapemphera mpingo wakuti profile yanu yonse ndi iyo mwakhala information yanu yonse ndi itiyo imene akukudziwani chilichonse chokhudza ino achitani achidziwa koma information ayitolera poponyera tima application tosiyanasiyana ayitolera pamene pachapa ndemudzinena kuti so what akatola information iyo ndiye chani atola data pachatimati ndi data ndi zidutswa zija ukazika pamodzi zimasanduka information ija ukayiwerenga ikakhala mu readable form ndikuichita understand imasanduka knowledge and timanena kuti knowledge is chani is power sichoncho ndekuti ndikhala ndi information ija ineyoto ku Balaka ndili ndi anthu 2 million oti ali pa Facebook anthu onsewo ndi awa ndikhoza kukugawani bwinobwino kunena kuti uyu amasapotera chipani cha MFF uyu amasapotera chipani cha CKL uyu ndikukugawani itu data analysis ndi information yonse ija ndikudziwa zomwe anthu amapanga zomwe amakonda zomwe amatani nchifukwa chake mumazadabwa kunena kuti mumangona zomwe mumakonda zokha pa Facebook chifukwa chani pa social media mukamachita scroll maona zomwe mumakonda zokha akudziwa zomwe mumakonda akukuchitani target sichoncho sono akukolola information ije ndemudzanena kuti ndiye dzachani angapange nadzo chani ndiupatsani chitsanzo mu 2013 company ina yake sindiyankhula zambiri pa kuti azaka akhoza kundikhazika chete company ina yake inali ndi information ya anthu ndiye inalembedwa ntchito ndi chipani china chomwe chimafuna kuwina kunena kuti ifeyo tikufuna kunena kuti gulu ili mzinda uwu anthu awawa samatikonda sangativotere ndiye tingatani kuti anthu awawa ativotere ndiye company chanena kuti musavutike tiyuza data yawo yonse yomwe tili nayo information yawo kuti tatani tasinthe ndi psychology tiyasintha maganizo mpaka nakuvoterani ndiye zimene anapanga akudziwa kuti mzinda uwu 3/4 iyi imasapotera chipani chete koma not only that koma uchirodziwa kuti wakuti ndi wakuti amasapotera chimenechi chifukwa chonena kuti munapereka information yanu munanena kale zonsezo munapasa kudzera mtima application toseticha ndi anatani anapezota namba panga ma advert specific za fake zinazoona specific kuti tiachita target tidzaonetsa anthu awawo ndi anthu ajamata akatsegula social media yawo kumaona amaona zokhazo kuti chipani ichi cha MFF chipani choyipa anthu amene wapanga zoopsa zotere anthu amene chipani choti anthu amachikonda basi tsiku lilonse kumangomva zoopsa zokhazo ndi anthu onewa kuti analionera kuti zingavute zingatani sitingasinthe chipani anayamba kusintha maganizo kuti chipani chinde kuti sechabwino tungomva zoyipa zokhazo kodi chipani chibwanji pang'ono mpaka anthu aja anasintha chipani choti sichimayenera kuwina chinawina chifukwa choti chinagula ma analytics data ya anthu kudzera social media anthu aja nkuchitidwa manipulate zomwezo zimapangika kwa maiko amene ali ndi ma store card kunena kuti chishopu chabwino kwambiri chotani amanena kuti mukupatseni store card yonena kuti muzilandira ma points mukalandira ma points tizikuchotsera niponi ma points ake amakupatsani mathuta mbala sikuti akupatsani kalikonse koma chimene iwo akuwinapo akugena chimene akugena ndi information yanu mukamasayinira store card ija muyika email yanu muyika information yanu date of birth chani akudziwana achitaso create profile zione maganga uja uyu nthawi zonse mukakashopa muchita swipe mukapanga swipe muchaiwa chamaono to wagula mapeya alachimanga mandimu after 3 weeks mapeya alachimanga mandimu kena kwa madziwo to uyu amakonda mapeya alachimanga mandimu akaona unewa kuti pathamwezi munthu uja sakubwera aona kuti munthu uja mwina wasiya kubwera kodi titani kuti abwereso koma ifeyo kuti information yanu yonse munayiponya ndipo munapatsa access akupanganiso ni target pachani pa social media mwakhala mwezi ndi half osagula mandimu ndi mapeya mukangotsegula social media mupeza 10% off tamangani mandimu inu mafuna kugula mandimu koma mpeza kuti mukagula psychological
data analysis. Kumasamala zomwe mukupanga sign up simukudziwa kuti zolinga za amene akutenga information iyo ndizotani. Chitsanzo chomwe ndapereka ndi cha 2013 ndikalekale kwambiri panopo nthawi yadutsa. Nde mukanizire kuti chimene angapange nayo information yanu panopo ndi chani, angayipange manipulate mwa mtundu wanji. Eti nde pali zomwe mungachite. Anayika malamulo onena kuti information sungangotenga. Nkona amayika kunena kuti by continuing nde kuti ukugwirizana nazo. By continuing kapena amanena kuti accept all cookies. Naona pamene wacha accept all cookies. Mukati mupite pa website inake mukati mutani accept all cookies. Iniyo mumangopanga accept nkumapitiriza. Mene mwapanga accept mo mwavomera kuti atenge information yanu yonse yazigulisa aka yazitani zambiri. Koma chimene mungapange nthawi zonse mukafika pa point imene yoti akutulutsirani chimene chichachi anapereka ndilamulo lonena kuti simungangotenga information ya munthu avomere kaye kuti mutenge. Kaya mwawerenga kaya simunawerenge, koma ngati mwangopanga accept kapena ngati mwachita continue pamene anena kuti ngati mufuna kupitiriza game inde kuti mukuvomereza kuti titenga izi titani nde kuti mwapereka permission akhoza kutenga information yanu. Nde chimene mukwena upanga mukapita pa ma cookies pacha nthawi zonse pamakhala optional cookies kapena pamakhala reject all cookies kapena pamakhala cookie options. Muzilolera kudina cookie options kapena muchita mudina manage settings cookie settings muzipita pamene pachapa ndikukapanga reject kena ko you continue muzipitiriza ndedu mwakana kuti asatenge information yanu, and as long as mwanena kuti asatenge information yanu sangatenge. Chimene mungapange ndi chimene chocho mudzikana musanapitirize kusena kungofomera nkumapitiriza pamawa simukudziwa kuti information imene yoyo azayigwiritsidwa ntchito yanji pa moyo wanu omwe. Zikomo kwambiri.